Sepsis a chanser, y pethau y dylech chi eu gwybod. Beth yw sepsis? Adwaith prin ond difrifol I haint sy'n peryglu bywyd. Argyfwn meddygol. Fodd bynnag, gellir trin sepsis os bydd yn cael ei ddal yn ddigon cynnar. Beth yw'r cysylltiad rhwng sepsis a chanser? Mae cael canser a rhai triniaethau canser fel chemotherapi yn lleihau eich gallu I ymladd heintiau. Weithiau, gall heintiau ddatblygu I fod yn sepsis. Heintiau a sepsis. Gall heintiau sydd ddim yn cael ei trin arwain at sepsis. Os na fydd sepsis yn cael ei drin, gallai nifer o organau fethu a gallai arwain at farwolaeth. Ar yr arwydd cyntaf o haint, ffoniwch 029 20 615 888 ar eich cerdyn rhybydd. Unrhyw amser o'r dydd neu'r nos, gofynnwch am y peiriant galw chemotherapi. Lleihau'r risg o ddal haint ar ôl eich triniaeth chemotherapi. Ceisiwch osgoi dod mewn cysylltiad gyda phobl sydd yn sâl gyda haint. Golchwch eich dwylo yn dda. Ceisiwch sicrhau arferion halendid bwyd da. Byddwch yn ymwybodol o'r symptomau sy'n gysylltiedig â heintiau a rhowch wybod amdanynt yn gynnar. Sut I adnabod haint? Efallai byddwch yn teimlo fel bod gwres arnoch a theimlo'n sâl. Efallai byddwch yn teimlo fel bod gennych chi'r ffliw. Pasio dŵr yn fwy aml na'r arfer, neu'n teimlo poen wrth basio dŵr. Cyfogi neu ddoli'r rhydd. Peswch y frest. Cochni, poen neu glwyf diferol. Tymheredd uchel, uwch na 37.5. Sut I adnabod sepsis? Tymheredd uchel, 38 neu uwch, neu dymheredd isel iawn, llai na 35.5. Pyliau o grynu'n ddifrifol, teimlo'n fyr eich gwynt, lleferydd aneglir neu ddryswch. Teimlo'n ben ysgafn neu fel eich bod yn mynd I lywygu. Croen oer, llaeth, gwelw neu liw brith. Teimlo'n gysglyd a'i chael yn anodd deffro. Curiad calon cyflym, dim yn pasio dŵr am ddiwrnod. Beth ddylech chi ei wneud? Ar yr arwydd cyntaf o haint, ffoniwch 029 20 615 888. Gofynnwch am y galw'r chemotherapi ar unrhyw adeg o'r dydd neu'r nos. Ffoniwch ni ar unwaith. Peidiwch rhoi'r symptomau un ochr a gobeithio byddwch yn teimlo'n well yn y bore. Anwybyddu unrhyw symptomau o haint neu dymheredd uchel. Meddwl nad oes pwynt ein ffonio ni. Meddwl eich bod chi'n creu trafferth I ni. Byddwn yn gofyn rhywfaint o gwestiynau I chi. Eich manylion yn cynnwys eich rhif ysbyty, enw a math y driniaeth, pryd gawswch chi ei triniaeth ddiwethaf, cwestiynau am unrhyw symptomau sydd gennych chi. Efallai y byddwch yn iawn I aros adref, neu y byddwch yn gorfod mynd i'r ysbyty. Cynllunio ymlaen llaw. Dylech, gario eich cerdyn rhybydd gyda chi bob amser a'i ddangos I unrhyw aelod o staff gofal iechyd sy'n eich trin. Siarad â theulu a ffrindiau am y posibilrwydd o orfod mynd i'r ysbyty ar fyr rybydd. Gario rifau cyswllt ar gyfer teulu a ffrindiau sy'n gallu rhoi lift I chi. Gynllunio ar gyfer unrhyw un sy'n dibynnu arnoch chi I ofalu amdanynt. Y materion technegol. Crynodeb. Mae celloedd gwyn yn y gwaed yn rhan bwysig o'ch system immunedd oherwydd ei bod yn helpu I ymladd heintiau. Mae chemotherapi yn gweithio drwy ladd celloedd canser sy'n tyfu'n gyflym, ond mae hefyd yn lladd celloedd eraill fel eich celloedd gwyn. Pan fydd gennych lefelau isel o gelloedd gwyn, nid yw eich corff yn gallu ymladd haint mor hawdd ar arfer ac felly, rydych mewn mwy o berygl o ddatblygu sepsis. Cofiwch, gall heintiau sydd ddim yn cael ei trin arwain at sepsis. Os na fydd sepsis yn cael ei drin, gallai nifer o organau fethu a gallai arwain at farwolaeth. Ar yr arwyddion cyntaf o haint, ffoniwch 029 20 615 888 ar eich cerdyn rhybydd. Unrhyw adeg o'r dydd neu'r nos, gofynnwch am y galw'r chemotherapi. Diolch am wylio.
Gallwch gael ragor o wybodaeth drwy ddarllen y taflenni gwybodaeth i gleifion yn Velindre, fynd i wefan UK Sepsis Trust, fynd i wefan Galw Iechyd Cymru.